Ƀing ta čang mơ̆ng jơlan hơget ƀing ta hmư̆ tơm yơh ta lăng. Tơlơi hơget, ră ruai kơ bruă hơget. Amăng hră Mathiơ mơ̆n, črăn 5, jơlan hơget ƀing ta lăng tơm yơh. Truh kơ jơlan hơget. Laih anŭn ră ruai kơ tơlơi hơget ƀing ta dơ̆r. Laih ƀing ta ană dơ̆r, ană dơ̆r hĭ. Amăng hră Mathiơ, črăn 5, jơlan 17 ƀing ta lăng tơm yơh lĕ. Ta hmư̆ lĕ, tơlơi pơtô kơ tơlơi juăt Môis, anŭn yơh. Giŏng Yang Yêsu ñu pơtô tơlơi ƀu hmâo tŭ hra, hăng tơlơi pơngač. Pơtô tŏ tơdơ̆ng. Ƀu hmâo hlơi hlơi ôh, jing Yang Yêsu pô ñu pơtô. Ñu pơtô tŏ tơdơ̆ng. Ñu laĭ tơlơi pơtô kơ tơlơi juăt Môis. Ñu laĭ kâo rai, ƀu djơ̆ lĕ pơrai tơlơi juăt ôh, kiăng pơsĭt tơlơi juăt. Anŭn yơh. Ñu laĭ abih bang bruă ƀu hmâo gao ôh sa tŭt sa găn. Hơget kiăng lĕ, yua kơ 700 thŭn hlâo rơgao. Pô laĭ lui hlâo Êsai, ñu laĭ Yang Mêsi či trŭn rai, arăng či tơkeng ñu pơ plơi Dawid, pơ plơi Betlehem. Phara djơ̆. Anŭn yơh, Yêsu ñu laĭ ƀu hmâo gao sa tŭt sa găn ôh. Phara djơ̆ hrup ƀing pô laĭ lui hlâo. Anŭn yơh. Laih tŏ tơdơ̆ng. Amăng tlam anai ƀing ta či hmư̆. Mă mơ̆ng jơlan 21 truh kơ 26. Hơget tơlơi ră ruai anai. Akŏ ñu čih pơ anai lĕ tơlơi pơtô djơ̆ kơ tơlơi hil. Ăt Yang Yêsu tŭ mơ̆n pơtô anai. Amăng hră đăp lĕ ñu laĭ tơlơi pơblang kơ tơlơi hil anai lĕ ñu laĭ. Amăng hră sô anai. Amăng hră anŭn phrâo anai lĕ, ñu laĭ tơlơi pơtô djơ̆ kơ tơlơi hil. Ƀing ta či hmư̆ hrŏm hơbĭt. Ƀing gih hmâo hmư̆ laih tơlơi arăng pơtô kơ ƀing mơnuih rơnŭk đưm. Anăm pơdjai mơnuih ôh. Laih anŭn hlơi pô pơdjai mơnuih năng lăp tơlơi phat kơđi. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô hil kơ adơi ayŏng ñu ăt năng lăp tŭ tơlơi phat kơđi mơ̆n. Hlơi pô laĭ kơ adơi ayŏng ñu ih mlŭk, či năng lăp jao kơ tơpul khua phat kơđi. Hlơi pô laĭ ih mlŭk hưt, či năng lăp dŏ amăng war apui. Tui anŭn, tơdang ih pơyơr mơnơ̆ng pơyơr kơ Ơi Adai ƀơi kơpang ngă yang, hlak anŭn ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih, hlak dŏ hmâo tơlơi hăng ih. Lui hĭ bĕ mơnơ̆ng ih pơyơr ƀơi anăp kơpang ngă yang, laih anŭn nao pơsir hĭ hăng adơi ayŏng ih hlâo. Giŏng anŭn kah ih dưi rai pơyơr mơnơ̆ng ih kơ Ơi Adai. Tañ pơsir bĕ hăng pô hmâo tơlơi hăng ih, tơdang ih rơbat hrŏm hơbĭt hăng ñu ƀơi dua jơlan. Huĭ dah ñu pơčut ih, laih anŭn ba ih kơ khua phat kơđi. Laih anŭn khua phat kơđi jao ih kơ khua wai sang mơnă. Laih anŭn arăng trưh hĭ ih. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ih, ih ƀu či dưi tơbiă ôh mơ̆ng sang mơnă tơl ih pla hĭ sir prăk hnal tuč. Ta bơni kơ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, gơmơi bơni kơ Ih mông anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm tŏng krah rĭm čô gơmơi. Tui gơmơi pô, gơmơi ƀuh glaĭ. Gơmơi jing sa čô mơnuih soh, mơnuih tơdu, mơnuih rơgŭ, ƀu năng lăp ôh dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih. Yua dah amăng tơlơi hơdip gơmơi, rĭm mơnit mông mơnuih pơkŏn gơmơi ƀuh glaĭ, ƀơi anŏ ñu pah pah. Tơlơi pơmĭn, pran jua, bruă ngă, ƀu djơ̆ hrup hăng tơlơi Ih kiăng ôh. Rơkâo Ih pap brơi ta. Nĕ mông anai ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru rĭm čô gơmơi. Yang Bơngăt Hiam Ih či črâo brơi hơget boh hiăp Ih hmâo pơtô đưm dih, kiăng gơmơi dưi thâo hluh. Tui gơmơi pô ƀu dưi thâo hluh ôh. Gơmơi kơnang Yang Bơngăt Hiam Ih pơhluh kơ rĭm čô gơmơi ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi kơnang iâu laĭ Ih pran jua. Anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anŭn mơ̆ng tlam anai ƀing ta hmư̆ tơlơi pơtô djơ̆ kơ tơlơi hil, tơlơi pơblang kơ tơlơi hil. Tui ñu čih, ñu dưm akŏ ñu anai. Samơ̆ Yuan ñu ƀu dưm akŏ ôh. Mi ñu dưm. Angel, angel ñu anai. Kâo kơnăl mơ̆n mơ̆ng phŏ anŭn. Samơ̆ phát âm ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ ƀing ta hmư̆ mơ̆ng tlam anai lĕ, jing ta pơpha hlâo anai. Sa, ñu lĕ kơ ƀing djai mơnuih, anŭn yơh. Kơ ƀing djai mơnuih. Ră ruai, Yêsu ñu ră ruai kơ ƀing djai mơnuih. Dua, tơdang ñu lĕ tơdah ih kiăng pơyơr mơnơ̆ng ngă yang, khŏm pran jua ih hmâo tơlơi mơak. Lĕ klâo dơ̆ng, khŏm ih tañ pơsir. Klâo čar. Ƀing ta pơpha. Čar sa, mă mơ̆ng jơlan 21 truh jơlan 22. Hiư̆m ñu lĕ, ñu lĕ ƀing gih hmư̆ lĕ, tơlơi arăng pơtô đưm dih. Yang Yêsu ñu pơtô abih bang ƀing ană plei pla ñu, kơ ƀing anai ñu. Ñu kiăng lĕ ƀing gih hmư̆ lĕ yơh. Arăng pơtô ƀing mơnuih đưm dih. Ƀing rơnŭk. Ơi yă rơnŭk. Anŭn, tơlơi rơnŭk đưm dih, hlăk rơnŭk tơlơi gŏ. Ñu lĕ anăm pơdjai mơnuih ôh. Laih anŭn hlơi pơdjai mơnuih năng lăp tơlơi phat kơđi. Anai lĕ, Yang Yêsu ñu lŏk lĕ đôč. Yang Yêsu kiăng pơhơdơr kơ ƀing ñu. Ƀing ñu lĕ hmư̆ tơlơi arăng pơtô, ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ng Yang Yêsu pơtô lĕ čô. Hlâo kơ anŭn, ñu lĕ hlăk rơnŭk đưm dih arăng pơtô mơnuih ƀing gih. Hlăk rơnŭk ơi yă ƀing gih, ñu kiăng lĕ anŭn. Ñu lĕ hlơi pô djai mơnuih, ñu anŭn năng lăp kơ tơlơi phat kơđi. Hră Yuan ñu lĕ anŭn, đáng tòa án xét xử ñu lĕ. Ñu iâu. Samơ̆ ta năng lăp kơ tơlơi phat kơđi. Ñu lĕ, ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng djai mơnuih đôč ôh, ñu lĕ. Tất nhiên dih. Tất nhiên mơ̆ lĕ ta djai mơnuih ƀơi anŭn lĕ. Mă Canada kar kaĭ. Mă xã hội chế độ quốc gia anŭn kar kaĭ đôč. Mơ̆ lĕ ta djai mơnuih soh prŏng đôč, soh tơlơi ta. Ta soh mơnuih mơ̆n soh lĕ Ơi Adai. Ta lĕ soh djai mơnuih. Ƀơi Việt Nam dih lĕ, tơdah tơlơi soh djai mơnuih ñu lăng tình tiết. Hăm lĕ, mơ̆ tơ ñu anŭn, anŭn huŏng djă rai anŭn gah thâo čong ơi. Ñu lĕ quẹo, kiăng koh. Ñu phat pơtao, mơ̆ tơ ñu lĕ. Phat pơtao glŏm ñu anŭn. Phat djai mơnuih thâo tơl ƀun djai. Arăng xét xử, arăng mơ̆. Arăng xét xử. Ăt dŭm mơ̆n, ăt krư̆ mơ̆n. Ñu hmâo tình tiết giảm nhẹ ñu iâu. Ñu hmâo tình tiết giảm nhẹ. Tơdah arăng đang hạnh phúc sang anŏ. Anŭn yơh. Ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Hmâo kơnơ̆ng kơ tơlơi anŭn, một chuyện nho nhỏ. Anet neo đôč. Hmâo tơ yua kơ tơlơi anŭn, hmâo tơlơi pơjah, yua kơ hmâo tơlơi pơhil thâo, yua kơ hmâo tơlơi anŭn, pơsua, guai hua thâo hơget thâo pơjah hơget anŭn phat kơ anŭn thŏng tan kuak lĕ arăng. Anŭn. Tình tiết anŭn, hmâo giảm nhẹ tơ̆ng tan. Samơ̆ tơdah arăng anŭn hù dọa. Arăng djă phao thâo, djă thŏng thâo, djă gul kiăng ngă kơ ta. Mơ̆ng anŭn ta gơ̆ng lĕ, ñu hmâo tình tiết giảm nhẹ. Luật anŭn Việt Nam anŭn, samơ̆ luật Canada ƀu thâo arăng ôh. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai, mơ̆ lĕ ta djai mơnuih lĕ soh hĭ. Samơ̆ anai ñu lĕ, ñu ƀu kơñăm nao kơ pô, hlơi pô djai mơnuih, samơ̆ ñu lĕ, hlơi pô. Jơlan 22 ñu lĕ, samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih ñu lĕ, hlơi pô hil. Hil đôč ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ hlơi pô hil kơ adơi ayŏng ñu ăt năng lăp tŭ tơlơi phat kơđi mơ̆n. Hlơi pô laĭ kơ adơi ayŏng ñu ih mluk, či năng lăp kơ tơlơi phat kơđi mơ̆n. Hlơi pô laĭ ih mluk hưt, či năng lăp amăng war apui, nao apui. Ñu lĕ anŭn, hlơi hlơi ƀing ta hiăp anai. Jing Yang Yêsu pô hiăp anai. Ñu lĕ hlơi pô djai mơnuih lĕ năng lăp tơlơi phat kơđi. Samơ̆ ñu lĕ kâo laĭ kơ ƀing gih dơ̆ng tơdah hlơi pô hil kơ adơi ayŏng ñu, ñu năng lăp kơ tơlơi phat kơđi dơ̆ng. Tŏ tui dơ̆ng ñu lĕ, hlơi pô laĭ gih hưt, ñu lĕ. Anŭn ƀing ñu laĭ pơ anai. Hlơi pô laĭ ƀing gih hưt, ñu ăt năng lăp tơlơi phat kơđi tui. Ñu ta laĭ gơ̆p ta kơ mơ̆ tơ̆ Yuan ñu laĭ. Mày ngu quá, mơ̆ tơ̆ ñu. Yuan ñu khăp đơi yơh. Mày ngu thế, ƀôdah mày ngu quá. Anŭn. Yuan ƀing mơ̆ đaŏ ñu jŭt yua đơi. Samơ̆ ƀing ta đaŏ lĕ ta hạn chế kơ bruă anai. Ta lui yơh. Ta glŏm yơh. Samơ̆ hmâo ƀơi anŏ ñu ta ƀu năng kiềm chế ôh ñu. Amăng drơi jăn ƀing ta, ta anăm kiềm chế làm chủ bản thân ta ôh. Ta laĭ hĭn, ih mlŭk, ih hưt, mơ̆ tơ̆ anŭn. Lŏ lĕ xúc phạm. Ñu laĭ, pô anŭn ăt năng lăp tơlơi phat kơđi tui anŭn. Kơ dơ̆ng ñu laĭ thêm, ñu laĭ pô anŭn năng lăp. Jao ñu mơ̆ng rơkâo. Pioh ñu mơ̆ng rơkâo. Ƀôdah brơi ñu kơdâo mơ̆ng rơkâo. Wah yap, Yang Yêsu anai, lŏ lĕ tăm tăp mă hĭ. Tơdah mơnuih ƀing ta anŭn lĕ anŭn. Sui ƀing ta hil. Ta hil, ta mưč mač kơ ta, ta hyu. Jing tơlơi anŭn, hyu anŭn, kar hăng tăm ƀua kơ ta anŭn yơh. Samơ̆ Yang Yêsu ñu ană Ơi Adai. Ñu khăp huĭ kơ ƀing ta hmâo hành vi rup anŭn. Yuan ñu iâu hành vi. Huĭ kơ pran jua ƀing ta rup anŭn. Tơdah ta hmâo hành vi rup anŭn lĕ, ƀu hiam ôh. Samơ̆ pô anŭn khŏm năng lăp tơlơi phat kơđi. Sa, jing Yang Yêsu ñu laĭ, hlơi pô djai mơnuih, ñu năng lăp tơlơi phat kơđi. Samơ̆ kâo laĭ ƀing gih, hlơi pô hil kơ adơi ayŏng ñu, ñu ăt năng lăp tơlơi phat kơđi mơ̆n. Laih anŭn ñu laĭ, tơdah arăng laĭ ƀing gih hưt mlŭk, ñu anŭn ăt năng lăp tơlơi phat kơđi mơ̆n, ñu anŭn lăp dŏ mơ̆ng rơkâo. Sa, dua, kơ tơlơi pơyơr, mă jơlan 23. Tơl 24. Ñu laĭ, tui anŭn, tơdang ih pơyơr mơnơ̆ng pơyơr kơ Ơi Adai ƀơi kơƀang ngă yang, hlak anŭn ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih, hlak dŏ hmâo tơlơi hăng ih. Ñu kiăng laĭ, hmâo tơlơi pơhil hăng ih. Anŭn ñu kiăng laĭ. Hmâo tơlơi pơhil hăng ih. Lui hĭ bĕ mơnơ̆ng ih pơyơr ƀơi anăp kơƀang ngă yang, laih anŭn nao pơsir hĭ hăng adơi ayŏng ih hloh. Giŏng anŭn kah ih dưi rai pơyơr mơnơ̆ng ih kơ Ơi Adai. Anai lĕ ñu pơblang tơlơi pơyơr. Tơdah ta kiăng pơyơr mơnơ̆ng ngă yang ƀơi kơƀang, đưm dih, ñu hmâo kơ hơget, ñu ba nao ƀing tha ngă yang. Ƀing tha ngă yang pioh mơnơ̆ng ñu ƀơi kơƀang ngă yang. Samơ̆ ta anai anŭn lĕ, ta hmâo hĭ hơget lĕ, prăk ƀing ta. Dah ta dŏ pơ plơi lĕ ñŭk ƀing ta. Bui ƀing ta anai. Ƀôdah thậm chí rơmô ƀing ta. Dai ƀing ta, kơphê ƀing ta, ting ƀing ta. Anŭn yơh mơnơ̆ng ngă yang. Đưm dih lĕ sĭt mơ̆n ñu pơyơr čim trâo, ƀing triu. Pơyơr kơ Ơi Adai. Ñu laĭ tơdah ih kiăng pơyơr, samơ̆ ih, tơdah ih pơyơr, ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih hmâo tơlơi pơjơ̆ pơhil hăng ih, ih pơdơi hĭ wơ̆t anăm pơyơr tah ñu laĭ. Ih anăm pơyơr. Hiam hloh ih nao pơsir hăng ñu hloh. Giŏng anŭn kah ih mă mơnơ̆ng pơyơr kơ Ơi Adai. Anŭn lu wơ̆t ƀing ta, ta ƀu hluh. Mơ̆ng ta gră grĕng kơ anai ta thâo ƀôdah anŭn, ană bă ană kơ ƀing ta, hĭ ƀing ama ƀing ta. Anŭn ñu, Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ta pơyơr ha črăn 50, ta ƀan băk dua kơ anai ta khŏm tơlơi tŭ ư. Anăm ôh ƀing ta anŭn, ngă anŭn, tơlơi anŭn. Thâo yơh. Tơlơi prăk samơ̆ ƀing ta. Samơ̆ khŏm ta tơña. Anŭn lĕ, ta lĕ pơyơr črăn rơ̆k lĕ. Pơyơr hmâo tơlơi mơak. Samơ̆ tơdah kơ ñu ƀôdah bơnai ñu ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, anăm pơyơr. Pơdơi hĭ bĕ. Khŏm pơsir hăng pô hlơi ƀing gih hmâo tơlơi pơjơ̆ sao. Yua dua ai. Đưm dih ta dơ̆ng lĕ anŭn Abel anai. Dua ñu dih yua Kain anŭn yơh. Kain lĕ blah muai kơ adơi ñu Abel. Abel lĕ, ñu pơyơr mơnơ̆ng ngă yang kơ Ơi Adai, Ơi Adai mă tŭ. Samơ̆ Kain lĕ, Ơi Adai ngă ƀu hmâo tŭ mă ôh tơlơi pơyơr. Samơ̆ ñu hil kơ adơi ñu, tơl ñu pơdjai adơi ñu. Laih drah adơi ñu Abel ñu truh pơ tar anai. Tơlơi djai, ană mơnuih ƀing ta. Tơlơi pơm anai ƀing ta hmư̆ tơlơi anai. Jing dua, gah dua. Pô klâo tơ. Hnal tuč, klâo. Mă mơ̆ng jơlan 25 truh kơ jơlan 26. Ñu laĭ tañ pơsir bĕ hăng pô hmâo tơlơi hăng ih, tơdang ih rơbat hrŏm hơbĭt hăng ñu ƀơi tuai jơlan. Huĭ dah ñu pơčut ih, laih anŭn ba ih pơ khua phat kơđi. Laih anŭn khua phat kơđi jao hĭ ih khua wai lăng samơ̆. Laih anŭn arăng krư̆ hĭ ih. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ih, ih ƀu či dưi tơbiă ôh mơ̆ng sang mơnă tơl ih kla hĭ sa prăk hnal tuč. Ñu kiăng laĭ tơl ih kla hĭ abih nua prăk anŭn kah, sir hĭ anŭn kah, ih dưi biă mơ̆ng sang krư̆. Đưm dih ta lĕ anŭn, luật Việt Nam anai, ñu iâu anŭn thuê anŭn luật sư bào chữa. Hmâo lah. Samơ̆ tui ih mơi anŭn, ƀu thâo tui ƀing mơi. Dŏ ƀing tơ yŏng ƀing ta anŭn sang krư̆ anŭn kơ lĕ anŭn hơjô kơ dŏ ƀing tơ yŏng ƀing ta anŭn sang krư̆ anŭn yua kơ anŭn ñu iâu anŭn, nói chung là anŭn, tơlơi soh Đêga, ñu iâu Đêga. Mơi dŏ pơ T20 pơ u. Hmâo đơđa cán bộ ñu iâu anŭn anh Tây Nguyên. Hmâo cán bộ anai ñu iâu anŭn anh Đêga. Anh Tây Nguyên. Đêga, Tây Nguyên. Đêga là chế độ Đêga ấy. Tây Nguyên là čar ta, Tây Nguyên. Mơi nao pơ Bắc thì lĕ, ñu ƀu mơi ñu iâu Đêga anŭn ta. Ñu yua kơ tơlơi Đêga huĭ kơ xúc phạm ta hil. Hiư̆m lĕ ñu yua, ñu yua ñu Tây Nguyên. Anŭn ñu iâu. Ñu iâu anh em người dân tộc, mà Tây Nguyên, thậm chí là dân tộc Ê Đê, dân tộc Jrai, ñu mơ̆ iâu thẳng anŭn ôh. Ñu iâu chung lĕ Bahnar tơ, Rơđê tơ, Kơho tơ, abih bang ƀing mơi ñu iâu dân tộc Tây Nguyên. Dân tộc Tây Nguyên là anh Tây Nguyên. Kâo thâo krăn ôh Phú Yên thì ñu iâu là anh em Tây Nguyên, ƀôdah hiư̆m pă ñu iâu. Anai. Đêga. Phải không, ngă ta chấp nhận pơla. Anŭn ƀing ta mơ̆ tơlơi anai. Tui ƀing mơi lĕ, đơ ƀing Đêga ta lĕ, ta lĕ anŭn lĕ. Hlâo ƀing ta ngă samơ̆ anai ta ngă. Ƀu brơi luật sư bào chữa. Mah ta chuộc 10 triệu, 20 triệu, thậm chí 50 triệu, 100 triệu, ta không bao giờ ta ra tù ôh. Mơ̆. Yua kơ tui ta ñu iâu anŭn liên quan đến chính trị ñu iâu. Arăng tui, arăng mơ̆ tui, taih mang tui, klĕ huăk tui, gĕt tui, hem hem tui, anŭn, mơ̆, rơngiao kơ anŭn bruă ta. Samơ̆ ta lĕ. Anŭn, lĕ kơ, ană ñu đŭng kơ mă wăt kơ. Ngă anŭn tư pháp kơ. Ih thâo, jar ih. Jar. Jar. Ñu nao kơ kâo. Tơ ñu nin. Lăp ñu nin tơdip lĕ. Ñu nao wir wir kơ mơ̆ng pha rơ̆k lĕ kơ. Ñu pă. Ta juăt năng lĕ. Lŏ ta sang, dŏ sang rơ̆k anŭn. Kơ anŭn mă Claire, tăng yơ̆ng kâo kơ anŭn mă John. Kơ phara nao brơi dŏ phòng. Ñu nao, ñu pă. Gơ̆ tăng juăt plei pla tăng lĕ. Ñu pă met anai, jar lĕ. Em ngă gir kơ ta tơ đĕ lĕ. Mă anŭn. Nhà nước ñu giảm án mơ̆n, mă gir kơ ta tơ đĕ lĕ. Pă mơ̆n ngă ta soh kơ tŏ kơ gir anai. Năm mươi tơ̆ng ta. Kâo tơ čang nao lŏ. Jar anŭn hrup lĕ juh lŏm ƀing anŭn ui lah. Lĕ nin tơ̆ng kơ mơ̆n ñu lĕ anŭn, hlâo tơ ih tơ ngă anai, ñu lĕ. Gơ̆ čang anŭn nao, anŭn, mơi ngă anai, ñu ngă công an dŏ pơ sai lĕ, mơ̆ dih. Pah blŏng, ču blŏng klăm. Ñu lĕ anŭn, pah dah ngă lĕ. Kâo tơ lĕ đing di ngă anai, ƀing gih anŭn, si lol anai, hil. Arăng ngă lĕ, ta ngă dah, anŭn. Ñu anŭn rủi ro, ñu lĕ rủi ro. Lĕ anŭn lĕ, ñu anŭn, ñu anŭn juh lŏm mơ̆. Nin công an, công an huyện. Ri, nao wa dua ñu nao. Yă. Anŭn kơ lah. Tơlơi soh ƀing ta ƀu hmâo jŏk prăk ôh. Samơ̆ mơ̆ hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu lĕ, ñu lĕ tơdah ƀing ta ƀu sir hăng prăk ôh ñu lĕ. Samơ̆ luật pơ anai lĕ. Kar kaĭ đĭ drô Việt Nam. Pơ anai. Ta mơ̆ anŭn, pơ čar Mi tơdah hmâo tơlơi soh hơget, soh hơget. Khŏm ta duh prăk. Tơdah ƀing ta ƀu duh prăk ôh. Ta ƀu biă pơsăm lĕ. Mơ̆ hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu lĕ. Tơdah ih hmâo pơsir ôh, ñu ih hmâo kla ôh. Prăk anŭn ih ƀu biă pơsăm, sang ană ôh. Ñu lĕ kơnơ̆ng kơ kơnuk kơna Việt Nam ta, kơnuk kơna Canada ta. Čar Mi kơ thế giới anai kơ. Arăng mă prăk, ñu lĕ arăng mă prăk, arăng ƀơ̆ng, arăng pô, arăng mă prăk, arăng gơi kui, arăng čem ană dơ̆ng mơ̆n. Lĕ anŭn čem ƀing cán bộ dơ̆ng ƀing mă bruă. Wai ta tơlơi arăng pô, pô pha prăk blan arăng. Hmâo mơ̆ng anai biă, hmâo mơ̆ng adih biă, hmâo mơ̆ng adih biă. Pơ anŭn ñu arăng gơi kui pơ anŭn kiăng kơ pơjing đĭ, arăng sang ană hơget, bruă hơget, bruă hơget ta thâo. Yua lĕ arăng mă prăk ta anŭn arăng jĕ dŭng ao arăng čem ană anai. Tơlơi biă. Tơm mă lăm anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai amăng klâo ta anai. Sa, ñu lĕ tơlơi djai mơnuih. Yua guan ta djai mơnuih. Tơm ôh samơ̆ ñu lĕ tơdah ƀing ta hil dêh ayŏng ƀing ta pô anŭn năng lăp. Lĕ tơdah ƀing ta kiăng pơyơr kơ Ơi Adai prăk kăk ƀing ta, tơdah ta hmâo tơlơi djơ̆ sao kơ anai ta, ană bă ta, anăm pơyơr ôh, nik anăm pơyơr. Ta anăm pơsir ñu. Lĕ tơdah ƀing ta hmâo tơlơi hơget amăng dêh ayŏng ƀing ta. Tơdah ƀing ta ba rŏk jơlan, tơdah ƀing ta dŏ anih pơpă thâo, ƀơi anih mă bruă thâo. Mơ̆ng anŭn ta rơkâo tơlơi pap. Nao rai tơlơi mă. Sir yơh mơ̆ ta. Ñu lĕ khŏm ih rơkâo tơlơi pap tañ. Pơsir kơ ñu tañ, huĭ kơ ñu pơčŭt nao kơ khua phat kơđi. Huĭ khua phat kơđi anŭn jao ih amăng sang krư̆. Hmâo ih dŏ amăng sang krư̆, ƀah klaih ta, thâo glĕ ta, khŏm ih pơsir hăng prăk kăk kăk. Git arăng dŏ ta. Mă arăng mă ta, arăng krư̆ ta, arăng dŏ. Khŏm ta dôm tơlơi phiăn, luật sư ƀôdah kơnuk kơna ñu iâu kâo. Hơbâo, hơdua hơbâo, ƀôdah dua hloh anŭn anai. Tui ta mơ̆ hơdih ñu ruai dih hăm. Ñu lĕ hmâo dêh ayŏng ta pơ Mi dih anŭn pơdjơ̆ kơ anai anŭn yơh. Pơdjơ̆ kơ anai ñu hmâo tơlơi pơhil pôlis anŭn mă anŭn krư̆ pơ sang krư̆ dih anŭn yơh. Tui ta mơ̆ hơdih ñu lĕ ñu ruai. Ñu lĕ pô anŭn anŭn iâu hơdih, hơdih dŏ tuai ta. Ñu lĕ tơdah ih hmâo ba rai prăk anai anŭn djai yơh kâo anŭn arăng brơi kâo dŏ sang krư̆, arăng brơi kâo glai anŭn, anŭn lĕ hơdih ruai. Ñu lĕ brơi kâo glai anŭn ñu lĕ. Anai ih pap brơi, ih hơdip brơi kâo anai wă. Hơdih tơ hmâo prăk ôh djai, mă prăk lĕ anŭn kơ. Anŭn duh pơ sang krư̆. Sang ană anŭn kơ arăng brơi ñu glai. Djơ̆ kơ anai. Anŭn luật pơ anai anai. Djơ̆ kơ prăk. Anŭn mă hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai ta mơ̆. Djơ̆ kơ prăk. Djơ̆ lĕ. Anŭn mơnuih tê ôh mơ̆ng ƀơi anăp Yang Yêsu. Tơlơi phiăn. Ƀing kơnuk kơna Rôm ƀing. Ƀing Israel, ñu pơtao đôč, pơtao dih. Pơtao Dawid anŭn yơh, pơtao Salômôn yơh. Samơ̆ tơdơi anai lĕ, ñu anŭn anai. Yua kơ Rôm ñu tŭ juă bĕ. Mă tŭ dêh čar Israel, ƀing ană plei pla Israel jing hlŭn bĕ. Ngă hlŭn kơ Babilôn. Năm tŭ dih. Pơčih Rôm. Anai ƀing ta tlam anai ta hmư̆ tơlơi sa tơlơi. Djru ƀing ta, čang ƀing ta, dŏ čang dŏ dơr nao. Hră tơlơi, dŏ hiăp hră. Mathiơ anai, črăn 5, mă jơlan 21 truh kơ 26. Hră čih tui anai, ta mă sa bruă dơ̆ng.